Poké nku'njù gbù ne ne mfùeshe ne ngu mbèn ndam parintèm sié ne nto’ nùn li té ngé ngu pamem me shi puo fapshe ngam ghâ nja’ ti zhima sié na. Pu mi mâ mi pa nkuo'nshu'rùe pe i njùen ngap sa’ ke wùr Martinez Zogo yùe pe pié tu wuo wa mugu a bi li nga mini marentèm kpa mbe nsishe mi mo’ nka yié mbe fùr pùe ne tuo ngét yi ngam papa nda mbe mi na. Papa nda nuo ne mi lomtùm ne mo’ lishiket a pua mi mbe nsam te nsiere mbe mvu’ nkùnjù. Mbia ti yi shi mbe yi mi tu wuo mgbié Martinez Zogo pua ṅaṅâ mbe puo te kuoshe kuoshe ma ka a ba ye pùe nlu’ mbe map shi tuo ghét ne pü mùne pua nkuo'nshu i na i pe puo mi mbe nsa’ shi ti yire titù ne mbishe nsa’ ngu yùe nka pe mfa pùe pe nshi ṅi na. Tu wuo titari pa ma pe nùn nja ne puo kam pe yùe i gbù nga sé ki fueshe manjem nka yire kure kure pi ya'ma gba’ na ngu fù’ mentê yia nkitnkét yi shishe mu yùe a fa lü na ngu pe tutu ngam pa ṅùn ti ya’ fulewa puo pi tuo pishe mvet ntùm na ke lishe puo mi wu nka mkpa me mvù mo’ mùn i nsa nku ni. Me pi nke mfi ne pu nji ti sa ngu kima ngam fu nùn wa ne meme pé mi a yùe Ngam ṅa’ nget, ngam ṅa’ nget yu pa pèt ghom. Ma ka ndanshe yù te njap ṅwat yu pa nda ntùm lùte. Centre Médical Protestant mfe pèt ghom pa yié. Wawa ma na wu damara shi pa yùe mi yam pùe na nshi mgbù puo vé ṅùn kpù. Lo’ mfe ndu ka ke nguo pa pèt ghom sa yire yùm ndam yire yùme. I yùe mi yia to’ ne ndashi yù te njap ṅwat. Yi fu’ nté nshiket ne pù na léwa lùmntùm. Pe nsa ne mi nkam ngbâ ngu. Wawa Augustine Fonka mi yét né njùe nkü ka pe nto’ ndashi yù te njap ṅwat nku la mission mfe pèt ghom a ne kùkù a ke fùke. Yi njet na fu pe pua mi mbe shiket na nkuot nshu’ wawa mugu Belinga fa fa moshu puo mfa yu Centrafrique po yu wawa Obiangema Ba Zogo nzié mi ndam we yùe pu njùe ni ṅa na. I pe nsha ne ṅwat pu wawa mugu puo ma ke i pe nkuotket shi mo’ nsham a yùe a shette mbup me titùn po Centrafrique po wawa Obiangema Ba Zogo na nzié ne wa nzom lua. Pùe yu’ ndiet shi mi pua mfa wu’ me pùe mbe nget pùe nshinshim me puo mo’ yu ndu ni shi bi nkùmshe ne nsap yùe a tuo nget wawa Martinez Zogo na yi fu’ pa pe ṅa pùe yu’ mi pua mfa she wup me pùen. Mgbié wawa Martinez Zogo pua te kuoshe kuosha ma ka i shia me pe te yi fu’ e ngu pùe mentê nzù’ ṅi nka'rekeri tu wuo nkuot nshu’ lùmntùm ké nzane ne mimi. Mgbié Martinez Zogo pua te kuoshe kuoshe nsa’ ngu yùe nka i mfa pùe pe shi ṅi na. A wa pe nkure tu wuo yire yi nkuot nshu’ lùmntùm nsü wu’ me ngu mbèndem pa te nkuot la’ kùkùet mi pua ne gbî ṅwat. Gbî ṅwat mfa fe ndu ka pe tuo nke nyére yu kuo mgbié Martinez Zogo mbi mbe nka're vivé i bi nke mkpù wù ndundu yùe müri lo’ mbi kpù na. Na yire yi nsap ngam pa puo yùe a mbishe nsa’ ngu kùt fa pùe pe shi ṅi na. E tu wuo nkù’ ngùet mùn Martinez Zogo na nta’ suo ntùm mia nte pe li na ndi sa’ pi gbù. Tita shu puo yé pua fo mfo ri fum be mbe njù a na bit na wa bu nga sé ki fueshe ma ka nkam ngbâ ngu nsuo ṅom pa be nzié yi fu yire yi muo ya’ nku fù’ saba. Wi bi bi ti ntam ku’ nguon ne tèt liénjù te mùt kù ghùe mi nkitnkét fueshe sé ki fueshe te fa ne yu puo pua nduobe. Pù yi mi yire pe sa’ ke ba ṅaṅâ a pi gbù pit te fa na pa nda nkü mfe ti nda nta tita ngu kùt nji Paul Biya mfom me ndu’ nshié-mùn a mbun a pu lia pe wi nshié-mùn mbun ma’ si mi fo ne to i ṅùshe nshieshe yùm nja’ a ndi’ puo te ndu ngu pamem a ra me te ngu nza’ mbié kùkùet mentê. Yi njet na fu pe pua mi mbe shiket na ṅom pa nkunjù menta puo mi nshié-mùn ne wuo nsuo me lùe pa mgbé mgbang-mgbang fa gha puo te monda nku ti tù na. I ya na nzié ne puo ka yi lùm ya’ i ghét ne mbù me pe pe mfa ni shi mi e yi tuo nkutket pe pe pa tamshe mèt na a te ghap ne mbi ngap ka pe mbet wup me pùen pùen yu’ mo’ yùme. A wa tu wuo Zelensky po Joe Biden be yùe pe ta na. Joe Biden pa tam nkup mbe pe nguo ma Ukraine. Yé pé mi nshieshe gha rèn nshu’ yét né nju’. Na mkpù ne mfu po tu ṅwet wawa Vladimir Putin nzane ne mimi i yit na. A wa be ti yi njet na fu pe pua mi mbe shiket na i bi wuo ku lé ne nji ntùm. Me shi mi po wawa Zelensky nu she tu njùe nkü ka be fa be ghét a yire yi pit tuo nshi mbe puo yùe a nko nkù’ ntène tène na. I shiket po ni ndi ne nguo ni na shi bi ya’ ti she kuoshe kuoshe ma ka pe pi fu wawa. Vladimir Putin nzane mimi, mi Joe Biden anto nyinje Ukraine ape mo nshitam kuvue nshinto nkwata po tuwa wa Joe Biden tungwa wa Vladimir Putin pinkenget po ye yu yu shibi nkusha ma na pitka apu atifani po Zelensky na yu ape mbisha po yu utire ngama ba po mi wa Vladimir Putin ma nkui mo nshengam ku nyi ti yinga ngba ndap ashita ta ngera mwine wa bo mwinda nuona shina ye ka Kim Jong Un te kore nkum lema isi mbin kute min kyu papi papi na fawa wa Vladimir Putin kini inyere shem inema nsheshayim papa ti yinje na fumban sat na ket map map rum pira ba tuma ma shi tua nshe wa ye ne ban tuona ngam tu po man tipsha mi ngam nyil ram tipsha pa Amerika mi nje kupsha ayendi po ya ka lo mbana na nkyu papi ra pa po pona pa nsha ama nsheshe yam liket pa yon kyu ka ba do ba nsheshe na shire shi map map rum pi pute njuana pa ye ntena ma Korea ma ndiya won shuma Amerika ma ka pa yu shan fate ripanke ama kuni mbi ma nwashi yifu pa Amerika ti manju mi pa te Korea nkumbu pa po na kufuka nkyu rum pe po pomba yo ama mbishi ba likerap ma pa ya ana kuni nonja machine tipshe na pan kwalla shap Kim Jong Un fa ayu nungu pan kwalla man temi po yen na mfaru map map ngungu ti juma se yo po shi po mbo po lo shwa shingwa sisina aka juma se po na mba me me peni ayu ukanti yene njunga manja mka nguwi mante ya ti juma se aba wonu wi mamni mbanga mi munzen ba jimi la agu kwanti ma shemumpa yingu mbi njo wu matana iba ngba ndunyi ke yomba jidi sangu kimangana uyimi ubo mngbe mbu afo wokbo Mamadu isankuni ma ba mvumo muna u Mamadu wi ma yengi nkpangu sankunu mo ba mvumo mu yije na fu bo atema shengam namba lam tum ndumu mbon ku ronto to shi ndumu ko jimi kasu maswande mayanga ya pu ato funga na na pemi na ku yimi nkankpa mvumo mu isankuni fwesha na pu na gbena ayore Yenga nyamun, se una.